Bienvenidos amigas y amigos del canal, Balance y Control. La cebolla, no solo es conocida por su versatilidad en la cocina, sino también por sus beneficios medicinales, especialmente cuando se trata de aliviar la tos y otros síntomas respiratorios. Este bulbo aromático contiene compuestos sulfurados como la alina y los flavonoides quercetina y camferol, que poseen propiedades antiinflamatorias, antibacterianas y antioxidantes. Estas cualidades hacen de la cebolla un remedio natural efectivo para combatir las enfermedades respiratorias, incluyendo la tos. Cuando se consume, ya sea cruda o cocida, la cebolla libera compuestos volátiles que pueden ayudar a reducir la inflamación de las vías respiratorias y aflojar el moco, facilitando su expulsión. La quercetina presente en la cebolla actúa como un antihistamínico natural, que puede calmar la irritación en la garganta y reducir los estornudos asociados con resfriados y alergias. Además, sus propiedades expectorantes ayudan a limpiar las vías respiratorias al estimular la producción de moco más fluido, lo cual es beneficioso para quienes sufren de congestión y tos persistente. Un método común para aprovechar los beneficios de la cebolla es preparar jarabes caseros o infusiones. Estos remedios caseros suelen combinar cebolla con miel y limón, potenciando así sus efectos curativos. La miel, conocida por sus propiedades antibacterianas y calmantes, junto con el limón que proporciona vitamina C y ayuda a fortalecer el sistema inmunológico, complementan perfectamente las propiedades de la cebolla para aliviar la tos. Esta combinación también suele ser bien tolerada incluso por niños, convirtiéndola en una opción popular en muchos hogares como tratamiento natural para los síntomas respiratorios. Además de consumirse internamente, la cebolla también se utiliza externamente en forma de cataplasmas o compresas para aliviar la congestión en el pecho y la garganta. Estas aplicaciones locales aprovechan las propiedades antiinflamatorias y antibacterianas de la cebolla para proporcionar alivio directo a áreas afectadas por tos persistente o bronquitis. El uso tópico puede complementarse con técnicas de inhalación de vapores de cebolla, donde se calienta el bulbo y se inhala el vapor para ayudar a descongestionar las vías respiratorias y aliviar la tos.